Һаумыһығыҙ, Башҡортостан Республикаһының Милли музейында һеҙҙе тәбрик итәбеҙ. Бер предмет тарихи циклынан был юлы һүҙ ҡара һауыты тураһында барасаҡ. Иран ҡара һауыты Милли музейҙа һаҡланған ҡомартҡыларҙың береһе. Был экспонат хаҡында музей белгестәре Өфөнөң археология хәбәрсеһе журналында 2008 йылдың 8 һанында бик ентекле яҙғайнылар. Көньяҡ Урал халҡының Иран менән урта быуаттар дәүерендә мәҙәни бәйләнештәре тураһында тип атала ине ул мәҡәлә. Ҡара һауытын 1971 йылда Баймаҡ районының Кәрешкә ауылы кешеһе Юлдашбаев һатып алды, Хайрулла улы ер һөргәндә таба. Музей белгестәре Баймаҡ табылдығын Эрмитажда һәм Лондон музейында һаҡланған 13-14 быуаттарға ҡараған Иран ҡара һауыттары менән сағыштыралар. Был осраҡта, әлбиттә, Эрмитаж һәм башҡа музей коллекцияларынан төҙөлгән ислам сәнғәте өлгөләренең альбомы сығарылыуы ла ҙур роль уйнай. Ерҙәге сәнғәт, күктәге хозурлыҡ тип атала ул. Баймаҡ ҡара һауыты менән сағыштырма рәүештә башҡа музейҙарҙа һаҡланған, уға оҡшаш экземплярҙарҙы һанап китергә була. Азия һәм Европа илдәренең йыйылма коллекцияларында бер нисә оҡшаш экземпляр бар. Улар барыһы ла көнсығыш ислам мәктәбе ижад емештәре. Бына ул ҡара һауыты. Бейеклеге 10 сантиметр, диаметры 8. 2 өлөштән тора. Ҡапҡасы һәм корпусы. Ҡара һауыты ҡойоу технологияһын ҡулланып эшләнелгән. Ҡара металл һәм баҡырҙың ҡатмарлы иретмәһе. Гравировка ярҙамында биҙәлгән. Баҡыр һәм көмөш менән инкрустацияланған, ә ерлеге махсус ҡара паста менән тултырылған. Цилиндр формаһындағы был ҡара һауыттың урта өлөшө еңелсә эске яҡҡа бөгөлгән. Ҡапҡасы ла нигеҙе өлөшөндә тәпәш цилиндр формаһында. Ҡапҡастың уртаһында күк көмбәҙенә оҡшатып эшләнгән түбәһенең башында түңәрәк тотҡос. Ҡапҡас втулка ысулы менән ҡара һауытын тығыҙ итеп яба. Ҡара һауыттарын билдә аҫылмалы көйө йөрөткәндәр. Бауҙары шарнирлы аҫылмалы махсус элмәктәргә керетелеп беркетелгән. Шунан ҡапҡастың ситендәге ярым түңәрәк дүңгәләктәр аша үткәрелгән. Шулай итеп беркетеү ысулы ҡара һауытын түңкәрелеүҙән һәм ҡара түгелеүҙән һаҡлаған. Ҡапҡасы ла төшөп ҡалмаған. Йөрәккә оҡшатып эшләнгән элмәк нигеҙҙәре заклепка рәүешендә корпусҡа беркетелгән. Фарсы оҫталары эштәренең нескәлеген һауыттарҙың фонының эшкәртелешендә күрергә мөмкин. Ул ентекләп махсус инструмент, пунсон менән эшләнгән. Арабескаларҙың һәм башҡа үҫентеләрҙең гравировкаһы бик нескә һәм бик ваҡ. Ҡапҡастың көмбәҙе тирәләй, иғтибар итегеҙ, яҡшы теләктәр яҙылған. Дан, уңыш, байлыҡ теләгәндәр. Иран әйберҙәренең биҙәлешендә кешеләрҙең һәм йәнлектәрҙең стилизацияланған һүрәттәре осрай. Яугирҙар, һыбайлылар, сабып китеп барған йәнлектәр. Баймаҡ ҡара һауытының сите буйлап кеше йөҙҙәре төшөрөлгән. Күҙҙәре, тура танауы, ауыҙы, ҡаштары айырым асыҡ һүрәтләнгән. Ислам ҡанундары буйынса йән эйәләрен һүрәткә төшөрөү тыйылһа ла, 12-13 быуаттарҙа белгестәр раҫлауынса, был тыйыу рәсәм миниатюристар ижадына, керамика һәм туҡыу әйберҙәренә ҡағылмай. Ҡара һауытының төбөндә лә биҙәктәр бар. Үҫентеләрҙең һабаҡтары спираль рәүешендә бырғыланып һүрәтләнгән. Үрентеләрҙе бәхет төйөндәре тип атағандар. Баймаҡ ҡара һауытының эшләнеү ваҡытын аналогия менән генә билдәләй алабыҙ. Был хронологияны оҡшаш ҡомартҡылар менән сағыштырып, 12 быуаттың аҙағынан 14 быуаттың башына тиклем еткерәләр. Беҙ ҡараған ҡара һауытын 13 быуат башы менән билдәләйҙәр. Иран таристика продукцияһы Урал-Волга регионына күпләп һәм төрлө ассортиментта килтерелгән була. Бөтә каллиграфтар ҙа бындай предметҡа эйә була алмаған, бай булмаған, белемле кешеләр өсөн быяланан, керамиканан, бронзанан ябай ҡара һауыттары эшләнелгән. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ошондай ижад емештәре беҙҙең заманға берәм бөртөкләп кенә килеп еткәндәр. Шуның өсөн уникаль булып торалар ҙа инде. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.